ma vajîme lê ma de najnîya ma wa çimî zenge esta, çimê xo rindek ê. Va ez qesê berzî çimanê daye ser hîn ma roportaj bikerîme. Kerem ke nê mîkrofon bijî xo dest. Haq towa ve to nêkero. Sima xêr amê. Ha, ez gonîya xo de cîgera xo ra ke. Çitor a, rind a, ma hênî weşîya to, rahatsız me, rahatsız me, nêweş me, yaşlî me cîgeram. Heq şîfa û xêr bido. Sağ olasın. Nêweşîye. Dûr bero. Hem yanî kolesterolê mi esto, hem tansiyonê mi esto, hem romatîzma, yanî sonde ke beno ra nêkun cîgeram. Naşkê, naşkê ti merda şîya. He, ma îndî xo ra merdo, ma îndî merd. Kolesterol esto. Heya. Tansiyon esto. Ya. Romatîzma esto. Heya. Şekir esto. Şeker çin o, çin o. Qelb esto. Nê, nê, o ke çin o, qeda eto can o ke. Sağ olasın. Towa ve to nêkero pîyê mi. Ma seba tansiyon na da. Nê, nê, kolesterol, kolesterol, karaciğer, karaciğerden ileri. Ha, karaciğer ra vejîno. E, tabii. Yanî çike, çike bure, kolesterol. He, nika goşt ke mi goşt, kolesterol yanî yükseltmiş beno. 400'e çıkıyor. Heya. Ron ma rê yasak o, goşt ma rê yasak o. Hak yasak o. Hak yasak o demeden. Sol yasak a. Her şey yasak o. Endî xo ra non bi to ra. Zewk to anî var, Xizir de ke dilegê mi esto, domononê mi bixelesno. Hala hala ma vajîme. Heq dîna de bo ma vajîme. Heq. Sima butîne bixelesno, îyê mi ke sima ra bixelesno. Allah Allah. Peki, naşkî, namê to bi xêr? Namê mi Fatma. Fatma. Heya. Ma vajîme ana Fatma. Hînî yo? Vaze cîger, qawil kon ez, gonîya xo de cîgera xo ra ke se vana vaze.